Mũũngamĩi mũnene kambunĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Yatta Water Services Company ya Twasco, Augustus Mboya, nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla kweethĩwa na mathĩna ma kĩw'ũ isionĩ sya Matuu na mawĩthyũlũlũko ma Yatta. Mboya aneena ũu e mũamba na MCA wa Matuu Judas Billy Ndawa kavindanĩ kala metwaĩsye ĩseso ya kũthũima isio ila syĩ na kĩw'ũ kwa oyu, ĩtina wa ekali sokonĩ wa Matuu kwĩthĩwa methĩĩtwe mainyamaa kumana na mwoo wa kĩw'ũ kwa mĩthenya kauta yu. Nĩ ĩtina wa ĩteta ya ene nthĩ kumana na mwoo wa kĩw'ũ, nĩw'o aya elĩ maamũie kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kũthũima kũla kwĩ kĩw'ũ na kũla kũtaĩ, na vala director mũnene kambunĩnĩ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Yatta wamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla kweethĩwa na mwoo wa kĩw'ũ isionĩ ithi. Kĩla kĩvo tũtonya kũkũlya wananchi nĩ kana noona ĩla burst ya pipe yeethĩwa, maripote kwa mĩtũkĩ ũndũ syĩ contribute to non-revenue water, nĩ kenda tũkatuma andũ maitũ makeka repair kwa mĩtũkĩ. O vamwe na ũu, Mboya nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana kĩw'ũ nĩkĩĩtha kĩisyokethya mawĩkalonĩ moo kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtatũ, aimenda kwia kĩw'ũ kya kũtũmĩa kavindanĩ kala kweethĩwa na mwoo wa kĩw'ũ. Nĩasya nĩtwĩthĩĩtwe na challenge sya kĩw'ũ nũndũ wa issues sya stima ila tũnasotie na issue ya kũchomeka kwa control panel ya pump, lakini as at yesterday saa 4 nĩtũnasevisie na kĩla kĩndũ kĩ sawa, na twambĩĩe kũnea andũ kĩw'ũ. Kwoou in the next 3 days kĩla mũndũ nũkwĩthwa ena kĩw'ũ. Ĩvinda yĩĩ kĩw'ũ kĩkw'o, ala mena storage meke kĩw'ũ matanginĩ moo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩla kwethĩwa kwĩna itilafu ya stima kana kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, nĩmekala na kĩw'ũ kwa kavinda kaingĩ. MCA wa kĩsio kĩĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ kambuni ũyũ kũmanyĩthasya ene nthĩ yĩla kweethĩwa na mathĩna ala matonya kũete mwoo wa kĩw'ũ. Wĩto ũla ngwendaa umye o kwake vamwe na andũ ma water ala mamanĩaa kĩw'ũ. Yu nĩ lazima mabandi the midnight oil. Ma make sure kana pipe ila imbasĩte syonthe nĩsyaripewa. Nĩ kenda teke ĩmwe na kĩw'ũ kĩtembete malelũ, kana ũkethĩa plot nĩla ũlika kĩw'ũ ũndũ wa kwĩw'a ve burst. Again, ĩla vekala pipe ĩte na kĩw'ũ for a long time, ve nao metaa airlock. No ũseo maende very fast, nĩ kenda kũla kwĩ na nzeve ĩsu maende maumye, nĩ kenda andũ maitũ makwate kĩw'ũ. In case of any challenge, no ũseo members of public makamanya what is the issue. Nũndũ some of the calls I'm getting, andũ nĩ worried, ũsĩ wĩ kĩw'ũ na plot nĩ kũi kĩw'ũ. If you share the information with the public, ĩmindo ĩ pressure ndĩ mayũlũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.